Фи махуэ фӏыуэ. Куэд щӏауэ дэкӏуэныгу хъуауэ зы хъыджэбз гъэужь къуажэ гуэрым дэст. Сытми, щӏалэ гуэр къыхуагъуэт, еплъ, епсалъэ, уигу ирихьынуми пщӏэкъым, жаӏэри зыхуагъазэ. Зэман гуэркӏэ зэпсэлъауэ щӏалэм хъыджэбзым къыжреӏэ: Сэ укъэсшэну сигу ислъхьащи, пцӏы умыупсу иджы къызжеӏэт. Уэ упщэфӏэфрэ, хьэмэрэ умыпщэфӏэфрэ? жи. Аӏей, дауэ сымыпщэфӏэфу, ӏей? Алыхь, сопщэфӏэфым, сыпщафӏэ дэнэ къэна? Мы дунейм шхыныгъуэу тету хъуар псори сэ схуопщэфӏ, абы нэмыщӏкӏэ. Сэ сыт хуэдэу сыжьыщӏэрэ? Сэ сыт хуэдэу сытхьэщӏэрэ? Дыжэ дэнэ къэна? Любой щыгъын схуэдынущ. Абы нэмыщӏкӏэ, мы си щхьэцым къеплъыт. Сыт хуэдэу дахэ сэ си щхьэцыр! Мы си набдзэр дэгъуэщ, мы си щхьэцыр дахэщ, си фигурэр мыдэ улъыхъуэми къэбгъуэтынукъым сэ си фигурэм хуэдэ. Зомпӏащӏэт. Сэ зи дэгъуагъыр, сэ зи дахагъэр. Уэ пэцихуэжь цӏыкӏум щхьа зызгъэкӏуэдыжуи? Алыхь, сыбдэмыкӏуэн! жеӏэри щӏалэр и жьэр ӏурыхуауэ къигъанэри, екъури ежьэжащ.